Vene ooperid, mis on kirjutanud suure luuletaja Aleksandr Puškini muinasjutu põhjal. Suurepärane. Olgu, aga siis arvestage ka sellega, et see ooper koosneb 5 osast. Alguses, jah. Esimesele, igale osale Elle Paanan, siis uvertüür, kogu see korra lagedus kestab umbes 3,5 tundi. Siis see teeb mugavalt, me järgisin siia kauaks ja muidu alustame, jah? Да, алло. Mul on telefon, president. Ei vasta midagi. No jah, maailmas on hästi palju ooperat ütelnud venekeelest. Okei. Ja, teile ka. Nii, tuleb välja, andke andeks, aga tuleb välja, et me pole siin üksi. Ja tuleb välja, see on mingi europrojekt, jah? Selle ma olen sulle rääginud, ilmselt ei saa teha. Praegu sellisest meie proua. Brüsselist. Meie proua. Praegu Brüsselis. Ja see on Brüsseli inimesed, kes on öelnud, et meil tuleb jäänud 8,5 minutit. Mis 8,5 minutit? No 8,5 minutit. 8,5 minutit on ainult Ljubmila aaria. Ja ta on nii ilus ja ma armastan seda väga. Mis teisest saab? Ja Glinka kirjutas seda ooperit 5 aastat. 5 aastat ta pingutas nii väga. Ja Ruslani Ljubmila sai alguse võimas vene ooperi traditsioon. Draga mõistki, Rimski Korsakov, paradin Tšaikovski lõpudele. Ma mõistan, aga me peame arvestama ka see Brüsseli inimeste arvamusega. Ühesõnaga teeme nii, et kutsume kohe Ljubmila lava peale, las ta laulab oma osa ja kõik teised kallid külalised loete internetist. See on kõrge kunstne kuulub kõigile maagia. Vaata, kui kena publik meil täna siin on. Olen nõus oma elu ohverdama, et neil huvitav oleks. Nii et alustame ähvanemuga. Minu vastutuse. Sinu vastutus? Jah. Kogu sinu vastutusest siis teeme. Läksime. Autor kirjutab ise libretto. No, aga ta tõesti ületas nende plaanide peale ja tappis Puškinit ära, tundmata vähemaltki seda, kas on see libretto valmis või ei ole, aga see ei olnud valmis. Klinkale tuli ooperi kirjutamise lahti andekas poeet ja dramaturg Fakturi, kes oli palju kirjutanud impervaatorit ja teatritele. Ja kes ka ei elanud teisi edusini. Jalletanud teisi. Aga Klinka oli väga järelkindel. Ta oli sunnitud pöörduma järgmistele poeetide poole. Nende seas ka luule harrastajatest, sõprade ja tuttavate poole. Nemad olid Nestor Kukanin, Valerian Širokov, Nikolai Markevitš ja teiste poole. Vaadake, iga teine kohe ala andnud oleks, jah? Aga see Mihhail Klinka on teistsugune tüüp, vaadake ta. Enda poolust, räägime palun sellest, mis ooperas toimub. Teeme nii, ehk siis Kiievi vürst Svetosaar võõrustab rõõmsalt külalisi suurijooniliselt pulmapeol, mis on korraldatud tema imelise tütre Ljubmila auks. Vürtsidari kõrval on tema peimees, Ruslan. Kõik soovivad noorele õnne. Ikkagi ei ole nii lihtne. Teol on veel kosilane pretendent, jõhker ja arvukslik varjäägi vägilane Farlav ning õilis Kasari vürsti Ratmir. Huvitav, et Hemingway otsustas kirjutada see Ratmiri partii kontraltile. Kontralt see on kõige madalam naiste hääl, selline sügava tembriga rinnahääl, kes või mis kõlab sama kiiresti nagu cello. Ärme võtta ette. Alguses ilmub lavale Hällipäini laul
Siinkohal kutsume lavale meie kolleegi Estonia teatris Mehis Tiits. Ooperis alustab Bajan oma laulu koorisaatel, aga ärge paluge, et meie kooripartiid laulavad sinna, muidu me rikume kõik ära. Kusjuures mees saab iseseisvalt hakkama oma partiiga. Ehk siis lavale kutsutakse Mehis Tiits! Slav on vapper mees. Kui ta midagi ette võtab, siis ei suuda keegi teda peatada. Ja kui tema kõrvas on selline kaunitav. Oled sa nüüd millega
Ljudmila on mu vanema nimi. Ooperist. Jah. Nii ilus. Ainus tema pilk võib muutuda sinteeriseks meheks. Nii et Ruslani eest ma ei muletse. Aga vaata, siin on kirjas, aga ülejäänud kosilased olid kuidagi happude nägudega. Sulle ei tundu, vot eriti see Farlav, selline libi tüüp, kusjuures kuigi laulab kena bassiga, isegi suur šaljapil kunagi laulas teda. Sa kirjustad jälle ette. Farlav ilmub alles teises vaatuses. Ooperis kõik on väga rangelt paigas, nii nagu helilooja kirjutanud, nii ka asjad toimub. Mitte mingisugust isetegevust. Muidugi mingisugune tänapäevane lavastaja toob ooperi tegevusse spordiklubisse, hulumajja või isegi kuu peale. Ja võib juhtuda, aga lauljad laulavad sama asju, mis oli autoril, sest muidu lihtsalt ei saa olla. Kutsume lavale Ljudmilat. Muidugi, kutsume lavale Estonia teatri solisti Jelena Preobrashnik. Große
palju Võrnu sõnudavus välja ütles. Vaata, sellega ma olen nõus, et üks tubli neiu on. Ja isa peab sellesse tütre üle tõelist uhkust tundma. Ja nagu mina aru saan, siis praegu peab isa laulma, jah? Meil on keegi, kes laulab isa. See on väga keeruline partii. Seal on Lübmila, Radmir, Farlav ja pärast laulab veel koor. Meil selleks nagu budžeti pole. Jälle rahva küsimus. Olgu, kohe siis kutsume lava peale Tšernomori. On veel Tšernomori? Tšernomori ei ole. See on jumala, mis siis teha. Kuule, lihtsalt pange muusika, siis jäi juurde, siis äkki niimoodi me saame teha. Jah. Aga vaadake siis. Ekraani peale. Tema järel hakkasid ka ülejäänud kosilased joolutama seda kummalise uneluulu. Ilmselt oli Tšernomor neile õhust midagi punnitavat krae vahele rakutanud. Jaa, aga õigel ajal, õigel ajal Võrtsvetasaar tõi nad kõik maa peale tagasi. Esitab kategoorilise küsimuse, kus Ljudmila on? Aga keegi ei tea vaja. Kõik on nagu lambad, eriti mehed. Ja siis ta ütleb, ühesõnaga, see, kes mu tütre üles leiab, selle saab tema mees. Ja pool tsaari riigi lubab veel peale kauba ja see on juba arvestatav lubadus otsene lugu. Ehk siis pärast läheb Eesti kinni, tuleb Andrak, kõik lähevad puhveti ja selle räägivad, kedagi selgivad oma vahel, ennustavad, milline peigmees ikkagi võiks selle väljakutsega hakkama saada. Ja tuleb teile vaadata.
Siis kilub mis iganes kella. See sama liigne tüüpne näiteks ka.
No aga üldiselt jätame neid sinna paika. Sellepärast, et Ruslan huvitab välja, kus kunagi toimus kohutav lahing. Vali on täis lahing, kus hukkunud sõjameeste jäämused, aga leidub ka relvi ja päris kasutusklublikke. Kuuluvad ära. Aga kõige tähtsam ootab ees. Nüüd mul on küsimus. Keegi mäletab Puškini muinasildu? Lood Ruslan ja Ludmila. Äkki keegi oli talle luuginud lähmist? Ei, siis te ei tea, keda ta praegu kohtub. Aga siis vaadake ekraani peale. Õige vastus on siin. Palun. Lasi käima. Kuu kumab äkki pilve takka ja selgelt nähtavaks kõik saab. Fürst vaatab aina, imestab ja hämmeldunult püsib vakka. Kust leian sõnu küll, ei tea. Ta ees on elav hiigelpea. See valjult norsates ja lõõtsub laud silmil, kuna kõrge lõõtsub ööhämarus raudne kübartal, kus suled lehvimas on tipul. Seal sünges ilus taeval, mis karmi stepi kohal ripub, on seismas fürst Ruslani ees, kes kõrget sõtkumata rohtu, see kõrvepiiri vahimees. Hiid tulvil salapärast ohtu, kõik hullu unenäola näis, meel, mõte, veidra tähmi täis. Fürst võita tahtis meelepette, pea ümber uurides ta käis ja peatuma jäi nina ette. Piik pihus, sõõrmeid muutus ta, pea virgus, erksaks muutus ta aevastas, lõi silmad valla. Ruslan hõikab talle terviseks, kuigi see oleks teda oma aevastusega peaaegu hobuselt maha kuulnud. No ja siis nad võitlesid seal natukene, vägilased. Neil on sellised kombed. Oodagi, miks pojad kaklema hakata? No miks vaja? Pärast sai rääkides kellesti selgeks see, esimeseks see pea oli nii Tšernamori venna pea. Neil oli selline imelik perekond, üks vend oli kääbus, salakaval ja täppi maksu himuline. See võttis kätte kulu mõigu ja raius vigalasest vennal pea maha. Teiseks tähendab, et neil on ühine vaenlane ja võidelda tuleb just temaga ja kolmandaks ja saab kõigi peaosaid pea all. Lebab seesama võlumõik, mis on Ruslanil väga vailik ja Tšernamori võit. Ja sealt läbi teine vaatus ning selline finaalis tõstab Ruslan nii efektselt mõiga pea kohale ja laulab võimsalt. See võlumõik on abiks mulle, kurjusele tuleb lõpp. Eesti ja laus kõik rünnustavad. Kolmas vaatus. Vaadake, kui ilus ja huvitav. Teeline muinasjutt. Kui teine vaatus toimus looduses, siis kolmandas satume me Ruslaniga suure joonelisse lossi. Kaunid tütarlapsed ümbritsevad vägilast ja ta on juba valmis unustama oma ohtliku reisi eesmärk. Sellepärast, et see on salakavala Naina loss. Selle seente vahel peavad Ruslan ja Radmir unustama Ludmila. Mängu tuleb uus tegelane, imekaunis Garislava, kes on Radmiri lootusetult armunud. Kusjuures tema arvan selles ooperi üks kõige maagilisem lugu. Ja nii imeline, et meiega jälle lava peal praegu on Jelena Bražnik, kes laulab seda partiid.
muusika, mille kaudu suur vene heliloe seda külalistele edestab, on lihtsalt iiviline ja emitlusväärne. Aga seni on Ratmir kütkestavad tantsu keskmees. Tema ümber keerlevad noored kaunitaarid baleriinid. Ruslanis ja Ludmilas on kasutatud mõlemad muusikateatrigrupid, nii ooperi kui balletitu. See on väga vaatemänguline, kaunis ja ütlev etendus. No ja istud saalis ja saad osa needudi ilulistavalt riimupeast, nooruse energiast, õnnest, armastusest ning unustad kõik muu vaese Ludmila, kurja Tšernomori loob järgmise sužee ja isegi see, et tegemist on ooperaga, vaid mitte balletiga. Tuleb tunnistada, et just seda võlub Naina ju saavutada praktis. Peibutada ning uimastada Ratmiri ja Ruslani. Mõtlevad võlunätiskutega, unitada nende valus ja seejärel jumal tappa. Slava muretseb väga oma Ratmiri vastu, aga ise ka on see Naina vang. Ja siis just õigel ajal ilmub plossi meie vana tuttav, võlur Finn, kes lõhub meelduskütet ning taastab õiged suhted ja tundeid. Ratmir armastab taas Borislavat, aga Ruslan peab nüüd kiiresti teele asuma, et päästa oma Ludmila. Needud Naina aga vajub maa alla. Finnid on võimsad tulurid. On küll. Ja tuleb peale vaadus. Siis jõuamegi tassavani 4. vaatuse kulminatsioonini. Me oleme kurja meie Tšernomori lossis. Tema röövlis Ludmila, et saada Naina oma võimu alla. Terve riida isiku vastaslikud tegusid. Suudate ette kujundada, milline välja näeb selle hirda pahategija kurgas. Tavaliselt kasutavad ooperi lavastajad siin oma fantaasiat täiega ära. Kõige erinevates kohtades on nad seda laest valmistanud, isegi lõbuvajja. Ludmila aria 4. vaatuses, see on traagiline, kui julge ja uhke. Daamid ja härrad, Jelena Braznik!
ta ahvatleb tüdrukut leedlikult ja järjekindlalt. Kuidas ta seda teeb? Laseme ettekujutuse läbi. Kujutame ette Tšernamori lossi ja Ruslan ja Ratmir lossi ukse ees, kui soovite, siis pangi silmad kinni. Teist mitte segada. Ja. Ühesõnaga, teeme nii, et kõik panevad silmad kinni. Praegu, jah. Ja kujutate ette Ljudmila, kes on selle lossi uksu lukus on. Sõida taga, otse siin. Ja me lülitame, kustuda ainult näiteks. Ja paneme muusikat ja siis te saate oma fantaasiat lendada. Teeme nii. Silmad kinni. Hea rakkunassa võitlus peamise kurjuse kehastusega. No te ju teate, et see võitlus peab olema pikk ja raske. Alguses võitlutseb kurjus, kes peaaegu võidab, aga pärast suudab hea võtta kokku oma viimased jõurasud. Meenutades midagi helget ja olulist, suudab ta lõpuni vastu pidada ja ajab selle sirgu läheb rünnakule, lööb veel üks kord ja hävitab kurja lõplikult. No jah, kuid siin ooperi lavastuses on kõik hoopis teistmoodi. Vaadake, ehk siis armsad, kaitsetud inimesed, kes on 40 minutit ennast tunnustavalt tantsinud ja Tšernamori ahvatluse elujõud andnud, muutuvad Ruslani saabuseks kuidagi kurvaks. Ohkavad ja lasevad nuttu lauluvalla. Vägelasi on siin palju käinud ja kõik on hukkunud. Ka sina hukkud, ära isegi ürita, ja siis tants jääb pooleli ja selle asemel tekib üks ähmunud inimkobar. Kõigest on näha, et neil oli nõia juures õieti hea elada olnud ja nüüd saabus mingisugune huljulje. Aga Ruslan ei pööra neile tähelepanu, ründab kohe mõõgaga käevust. See ei jõua midagi ettegi võtta, aga isu veel võru. No jaa, võlu, aga Ruslan lõikab oma mõõgaga tema kabini nii ruttu maha, et kuidagi nagu isegi söödisi tulnud kiiresti. Vaadagi nagu pöögaks lammast käedega. Sjuh! Ja valmis. Tuleb kõigi ette, hõikab. Võit Ljudmila! Aga Ljudmila magab. Sügavalt. Ei vasta küsimusele, millega loo kulminatsioon ilmselgelt russi aetakse. Lähme edasi, üks vaatus on veel. Me oleme siin nii nagu juba ettekirjutusi rikkunud. Ärgem veenegi rohkem, lihtsalt ütleme, et kõik lõppes sellele kord. Head kangelad, said oma vahel kokku, et nüüd sai pindunud põllu sõrmuseid. Kiirustas mootoris laavaga Kiievisse, et anda sõrmust Ruslanile. Sõrmuse võluvõim toimus Ljudmila ätkas, sõimus ennast Varlagale, andestati. Kaks inimest tarmust paari, Ruslan Ljudmilaga ja Ruslava Ratmiriga laulavad neil nimekaunid oma armastused, kuid jälgiks teised ka rahule, sõnnalikud said veidikene mööda lauale ümletult käendus taga. Üldiselt! Kõik! Läks! Õnnelikult! Vot see on lugu! Aga! Ütleme nüüd suur aitäh hea meele kolleegile Estonia Oopera teatri. Teatri plakatid, Ruslan ja Ljudmila
siis külastage kindlasti. Näiteks Tallinnas.